Tuzaan zongah sunglawi tein hi hmun ah a kan hruai ṭhantu kan Pathian a si. Kan Pathian hmasabik ah min thangṭhat um ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Aa lunglawmhnak he Bawipa nih caan a kan hmanter i kan nunnak hi zeicen vawlei ah kan hman lai ahohmanh a fiang lomi lawngte kan si. Sau deuh zong a hmangmi kan um lai, tawi deuh zong a hmangmi kan um lai. Zeicen sau kan nunnak in zeitin kan nun hi a biapi deuh. Ka thiam hnih chun tein ka bia ṭial ka hmang ve. Cu ka bia ka ṭialmi tampi lakah pakhat ka ṭialmi cu zeicen sau kan nunnak in zeitin kan nun a biapi deuh. Cauk zeizat ka rel tinak nakin zeitluk dah kan i cinken i kan i nunpi ti a biapi deuh tinak kong ka ṭial i keimah cu thazaang ka la ngai. Pathian minung hna vawlei ah tartlung tiang a nungmi zong nan um lai. A cheu cu tartlung deuh loin chan tanṭim zongah ai dinmi zong um khawh a si. Caan a fiang lomi lak i kar kan hlan lio caan ah nan caan sunglawi a bia ngaihnak in nan rak hmanmi cungah Bawipa ka thangṭhat. Pathian nan dawt hna. A bia ngaitu dingah le amah biatu dingah le amah thangṭhattu dingah kan thimtu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Tuzaan kan praise and worship zong a ṭha taktak i Pathian hla a hmaanmi te an vun sak i ningcang tein sak ahhin cun khi zei kan ti ngol hi ka siang bak lo. Keimah aw ngei ka si lo nain hla ṭhami hla ṭhami ka ti tikah a solfa umtuning kha a ṭha ka ti duhmi si loin Bible ning tein a kalmi hla an vun sak ahhin cun ngol sian a si lo. Hi bantuk Pathian thangṭhattu ding hna hin kanmah nak aw ṭha tampi an um ko nain kanmah nan kan hman hi Pathian dawtnak si. Kan fale sinin thawngpang ka theihmi cu America lei in Laimi aw ṭha love song a sami concert tu an rak ra tawn i cu tluk in hlasak hi Laimi nih kan a ngaih kan huam tuk ti lo. Sinain crusade um ahcun an va thiam pek thiam lo pek ah a zei an va chim pek ah Pathian min a si cun inn khat tein kan i pum. Cucu Malaysia boruak kan i thlen ning a si ti an ka chimh tikah kai lawm taktak si. Love song an sak ka theih ah khin love song sak hi a sual ka ti lo. Asinain keimah tu cu a ṭha sining le cun love song cu kan nu ca cun ka sak sawk hnga nain zapi hmai vun sak ding ahhin cun kai thim ve tuk hnga maw ti khi ka ruat i love song sak hi a sual ka ti hrimhrim lo nain love song kan sak ahcun tlangval ngei lo vialte kan lung a rawk dih. Tlangval hai phiatmi vialte kan lung a kuai dih ṭhan. Lunglennak ram ah lam a kan hruai. Pathian thangṭhatnak hla kan sak ahcun single ummi zong hnangam duhdimnak lam ah a kan hruai i ai dang tuk ti hi ka ruat i Malay ram i mino vialte nan i thlen ning kan hmuh tik hna le nan kong ka theih tikah lunglawmhnak in ka khat. Pathian nih lam in hruai chinchin ko hna seh. Malay nan rat hi a ra sawsawhmi nan si lo i tinhnak he khoika kan kal poah ah hin tinhnak he um kal hna usih law Pathian nih kan cungah sunparnak a co ko lai. Malay ram hin rian tampi nan ṭuan khawh. Vawlei lei rian zong siseh, thlarau lei rian zong tampi nan thlen khawh. Mah Malay ram hin Laitlang zong khi hun thlen khawh a si dawk aw. Nan umnak hmun kip hin vawleicung hmun kip ah rian ṭuan khawh a si ti hi zeitik hmanh ah philh lo tein sullam ngei tein nanmah le nan rian le nan Khrihfabu cio ah hin zumhtlak tein kaa run hlang tawn ko ti kha biahmaisa lawmhnak bia vun chim ka duhmi si. Baibal ca tuzaan chim ding i kai thimmi cu Galati ṭhiamṭhiam ka si lai i Galati dal hnihnak caang hleinganak kha. Galati dal hnih Zahan i ka chimmi kha dal hnih caang khatnak in caang hranak tiang ka chim i caang 11 in caang 14 tiang kha ka vun nganh. Ka vun nganhnak cu zeidah a si tiah cun Peter le Paul an i siknak kha si. Paul nih Peter a sik i nangmah hi chungthu leng na le na um. Cuarpar tanmi hna lak i na um ah na zia ai dang, tan lomi hna lak i na um ah na zia ai dang. Thawngṭha chimtu nih khi mipi boruak zoh khan um awk si lo ti an i siknak cacang a si i zeikhom an si lo kha cu ka vun kal tak i caan nan ngeih si le nan rak rel cio te lai. Dal caang 15 ah khan caang 20 le caang 1 tiang tuzaan ruahṭi ding ah kai thimmi Baibal cacang a si. Keimah nih kaan ka vun rel ko lai. Baibal cathar Biakam Thar kan lehmi khan ka vun rel lai. Caang 15 Kannih chuahkehnak in Jew a si i Jentail misual a si lomi nih minung cu phungbia tuahnak thawngin thiamcoter a si lo, sihmanhsehlaw Jesuh Khrih zumhnak thawngin a si kha kan hngalh caah kannih zong phungbia tuahnak thawngin phungbia tuahnak thawng si loin Khrih zumhnak thawngin thiamcoter kan si nakhnga Khrih Jesuh cu kan zumh. Zeicahtiah phungbia tuahnak thawngin ahohmanh thiamcoter an si bal lo. Caanglei sarihnak, sihmanhsehlaw Khrih ah thiamcotermi kan sihmanhsehlaw Khrih ah thiamcotermi si kan i zuam lio ah kanmah lila kha misual i i hmuh kan si kun ahcun Khrih cu sualnak rianṭuantu maw a si kun hnga? Si naisai hlah, zeitintiah ka ṭheh cangmi kha ka sak ṭhan ahcun keimah le keimah phungbuartu ah pei kei ser ko hnga cu. Cucaah Pathian ca i kan Pathian ca i kan nun khawh nakhnga phungbia thawngin phungbia ah ka thi cang. Kei cu Khrih he khenhchih ka si cang, sihmanhsehlaw ka nung, asinain keimah ka si lo, ka chung i a nungmi Khrih tu kha a si. Cun atu i taksa i ka nunmi nunnak cu a ka daw i ka caah aa pemi Pathian Fapa zumhnak thawngin a si. 21nak Pathian velngeihnak cu ka hlaw hrimhrim lo, zeicahtiah dinnak cu phungbia thawngin kan hmuh khawh a si ahcun Khrih a thih cu pokpalawng a si ko hnga. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Kan awng lei kut kan thlir ta ṭhan hna lai zaangfahnak tein. Kan hun zul dingah kan sawm hna. Jehovah Pathian lawnglawng ka Pathian a si. Fapa ngeihchunte kha a ka pek i a ka khamh. Ka chungah thlarau in khua a sa i amah cu ka biak. Kan kut kan ṭhum hna. Thlacamnak ka ngei ta lai. Hallelujah, velngeitu Bawipa na min thangṭha ko seh. Tuzan ah hin Kuala Lumpur i khua a sami minung tampi lakah na mithim, na mithiang hna zeimizat hi hmun ah na kan pumh ṭhan i kan i lawm tuk. Kanmah i kan i ruahnak ahcun Pathian nangmah kan in kawl tiah kan ruah nain kanmah nih kan in kawlnak si loin nangmah nih na kan kawlnak program tu a si. Bawipa kawl awk kan in hngalh lo lio caan ah a kan kawl zungzaltu Pathian na min thangṭha ko seh. Na kan kawl bantukin tuzan zong nangmah he ai tong rih lomi le ai hmu rih lomi le ai ngei rih lomi kan um sual siah cun tuzan zongah Bawipa bia na kan ruah khawh ko. Khamh na duhmi hna cu biatawi te zong khin na khamh khawh ko hna. Biathluan sau hmang loin biabultan hmang zongin bia kan ruah khotu Pathian na min thangṭha ko seh. Khrih nangmah kan in ngeih lo ahcun hlasak zong zeihmanh sullam a ngei lo i peknak in na rian kan ṭuan kan timi zong pokpalawng fihnung an si. Na hmaika zoh dawh in kan kun i thla kan camnak aw zong na sin a phan bal lo i dawtu Pathian tuzan caan ah nangmah an ngei rih lomi zong zeimawzat an um ko lai. Dawtu Pathian nangmah nih kan thinlung vialte na dah dih. Kanmah le kanmah hmanh kan i hngalh lo lio caan ah kan ṭhut voi le kan dir voi a kan philh lotu le kan ruahmi vialte lam hla lam nai na kan thei dihtu Pathian nangmah nih kan dap hirhiar ṭhan law biathli kan theihter law na bia kan theihter ko. A lung a hakmi nih lungnemnak kan ngeih khawh nakhnga nangmah kan in rinh kan in bochan. Na bia hi fian fawi te a si ko nain tisa minung kan si caah na bia kan fiang kho lo. Kan rak theih tawnmi cawnpiaknak dik lo nih fiannak dingah a kan kham tawn. Satan nih kan lakah rian a ṭuan tawn. Thlarau Thianghlim teitu Pathian nang le nangmah i thangṭhat law sunparnak i pe ṭhan ko. Tuzan na bia na chim laimi na kan theihter laimi vialte hi a lakin na kirter lai lo cah na min thangṭha ko seh. Kan in biak, kan in lawmh, kan in thangṭhat, kan in dawt, lawmhnak in na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuzan i Pathian bia a tlangtar ka duhmi cu We were born different but faith can change everyone ti hi a tlang ah tar ka duhmi si. Kan zate hin we were born different ti cu kan nu le kan pa nih kan hrin ah hin mui dang, sinak dang, thiamnak dang aho hmanh kan i lo lo. Kan chuahsemnak, kan background aho hmanh kan i lo lo. Ai dang liangluang cio in kan chuak nain zumhnak nih cun aho paoh a kan thlen khawh ko ti khi tuzan a tlangtar ka duhmi cu si. We were born different but faith can change everyone. Zumhnak nih a dang liangluang in hrin le a chuakmi hna hi a kan thlen khawh ko. Na tha chia hlah, thawngṭha phorh kan duh ti hi tuzan ah Pathian bia hrawmh kan duhmi hna si. Thangzan hi hika hi kan i hawikomhnak a hnu bik si lai i kipzan khin cun Cheras lei si rua te ka ruah i hmun dang deuh ah kan kal lai i boruak dang hmun dang si lai i nan kan zul kho theng ti lai lo te ka zumh i khuapi a si caah lam a hlah lai caah nan kan zulh khawh lo zong a si sile live an thlah khawh sual si ahcun rak kan dawi peng dingah hun sawm kan duh hna i tutan hi nan Khrihfabu ah Galati cauk chung khan Pathian bia chim ding Pathian nih ka thinlung chungah a chiah i Galati hi Thangzan hi no sung si lai caah Thangzan hi dal thumnak a cen ceu maw ka chim hnga. Kan vai i ṭhial lai nak ah khan a hram thok um ti lo khan dal thumnak a tanglei khan ka vun peh lai i dal li dal nga dal ruk khan ka va kal lai i a dih khan khoika hmun kan i ṭhial tikah zei cauk dik ka chim ṭhan te lai i cucaah kan kalnak kip ah khan i zulhdawi awk kha a ṭha lo. Nan kan dawi zongah inn le lo nih a kan tlum lai lo. Kuala Lumpur cu a ngan tuk caah khan i dawi phung zong kha a si cawk lai lo ti kha ka vun hngalhthiam i sinain atu cu a ṭha tuk i online khan i dawi khawh peng a si caah kan vun i dawi hna lai i hika kan caam chung vialte Pathian nih a kan sianh i khoi maw voi 20 30 maw 30 40 maw Pathian nih a kan dirter a si siah cun khakha Pathian bia na run ngaih a si siah cun biatak tampi na thei sual ve ko hnga ti hi na beiseinak ka ngei. Thlen hi a rak fawi te. A har zong a har tuk bantukin a fawi zong a fawi te. Pathian bia na ngaih tu ah hin motor in ka chim siah cun motor ah khin gear an chiahnak ah khin 1 2 3 4 L a lakar ah khin N um lai. N cu nan zate nan hngalh bantukin neutral a si. Na duh si le N i na chiah si ahcun hmailei zong ah motor na nam khawh, na duh ahcun hnulei zong ah na nam khawh i amah tein thihnak zeihmanh na ngei lo. Na duh hmai na kalter khawh, hnu ah na kalter khawh tinak ka si. Cu bantuk cun Pathian bia na ngeih ah hin Mirang nih presupposition an ti i i ruah ciami, i ken ciami, oh, siahawi cung tum hi zeidah chim hnga nih cu macun si tawn ko tinak i ruah cianak si lo khin Bible kha zoh law a chimmi hi Bible ning a si maw? Oh, hika zawn hi cu a si deuh lo, hi cu Bible ning bak a si ko ti kha rak tungtat ve rengreng law keimah nak cawnpiak a thiam deuhmi cu Thlarau Thianghlim a um ko caah Thlarau Thianghlim nih an bawmh ve i ka chimmi kha na vun pehtonh ve si ahcun santlaihnak um sual ko lai ti hi na beiseinak he online tel in zuldawi peng dingah sawm kan in duhmi hna a si. A donghnak bik a changtu zan a si caah cute cu biahmaisa vun ṭawhtak ka duh. Asiahcun kan Bible carelmi chungah khan kan vung lut hna lai. Galati dal hnih caang 15 ah khan ka vun thawk lai. Paul nih a timi cu kannih cu chuahkehnak in Jew a si i Gentile misual tiah a bet cu. Paul nih kannih cu Jew kan si a ti kan a hman tikah amah Paul le Galati peng i ummi zumtu vialte hi a tam deuh hi Jew an si tinak si. Jew ti cu atu i na vun hmanmi na Lai Bible ca na zoh tawnmi cun Judah mi na timi kha Jew tiah ka timi kha si. Zeiruang dah Jew tiah ka hman tiah cun Bible ca nih Judah na timi Laica i Judah a timi khi Israel mepung na zoh siah cun Israel mepung kha Israel ram cu Kanaan ram te ka ti lai i Kanaan ram an va kal ah minung miphun phun 12 nih Kanaan ram kha an va lak. An va lak i a hmasabik siangpahrang an ngeihmi cu Saul a si. Saul nih siangpahrang kum 40 a ṭuan i a vun changtu ah David nih a vun chan i kum 40 a ṭuan ve i a vun changtu ah Solomon nih kum 40 a ṭuan i an pathum tein pennak Kanaan ram Israel miphun phun 12 ai ṭhen hlan ah hin siangpahrang pathum an nei. An za tein kum 40 cio lawngte an ṭuan dih. Amah balte a lakar ah khan kum riat kha Saul le David an i hrawm i kum 40 cio ṭuan hna hmanhsehlaw minung pathum i an ṭuan kum kha kum 118 lawnglawng a si. Sorry, kum 118 a si. Kum 120 ding ah khan kum riat van zuk la zat a si lai. Kum 112, sorry, kum 112 lawng si. Minung pathum nih 40 40 cio in an ṭuan nain 120 si ding a si nain 112 lawnglawng a si. Zeizat dah bau ti cun kum riat a bau. Mah cu kum riat a baumi cu Saul zong nih kum riat kha ai rel chih, David zong nih ai rel chih. Saul kum 32 hrawng siangpahrang a ṭuan ah hin David kha Hebron khuafate ah Samuel nih chiti rak thuh i ramram khat ah siangpahrang tlangval le siangpahrang Saul an umṭi i kum riat kha an siangpahrang ṭuannak ah an i rel chih caah a vung zormi ka si. Cucaah Samuel cauk na rel tikah le David siangpahrang pa Saul nih a dawinak kong na rel tikah aw Israel siangpahrang hi pahnih an rak si i upa deuh nih ngakchia deuh tlangval pa a rak dawi i a thahnak kong si ti kha na vun fiannak hnga ding ca ka vun ṭawh tak. I Solomon siangpahrang nih nupi 1000 a vun ngei. Nupi 1000 a ngeihnak a ruang cu nu a duh tuk khi si loin a pennak kilven duh ruah ah khan a pawngkam ram i siangpahrang fanu le milianngan fanu vialte kha a ṭhit hna i siangpahrang pakhat nih a ka tuk sual a si siahcun tuk a ka timh siahcun ka tupa si ka ti seh, anih nih a ka tuk hnik siahcun ka tupa si ka ti seh tinak caah a pennak kilven dingah siangpahrang fanu paohpaoh kha a ramkam i ummi vialte a rak ṭhit hnanak a ruang a si. Cu tikah Pathian ai bochan, Pathian i bochan loin siangpahrang kha ai bochan tikah a pennak kha ai cheu. A pennak kha Pathian a vun cheu i cunglei pennak ah khan miphun pahra an um i tanglei pennak khan miphun pahnih an um. Tanglei pennak kha Judah pennak ti si i cunglei pennak kha Israel pennak ti si. A cung he a tang he miphun 12 kha Jew tiah kawh an si. I Kawl holh na rel si ahcun Jew lu myo na ti lai i Jew an timi khi cunglei pennak he tanglei pennak he miphun 12 Israel mi vialte kha Jew tiah kawh an si. Sinain pennak ai ṭhen hnu khan cunglei pennak miphun pahra kha Israel pennak ti si, tanglei pennak miphun pahnih kha Judah pennak ti a si caah Judah na ti si cun na palh peng lai ka tinak kha vun hrilhfiah ka duhmi si. Cucaah Judah na Bible i Judah a timi kha Mirang na zoh si cun Jew, Jew, Jew ti zungzal a si lai ti kha na vun philh lo dingah cute cu biahmaisa ka vun ṭok ta i Paul nih a timi cu kannih cu chuahkehnak in Jew miphun kan si. Cun kannih cu Gentile miphun kan si lo ti tiang khi ṭial selaw ka vun duh ngai. Kannih cu chuahkehnak in Jew kan si, Gentile mi kan si lo tiah khin a za nain zeidah a bet tiah cun kannih cu chuahkehnak in Jew kan si Gentile misual bantuk kan si lo tiah a betmi te kha ka thinlung a ka khoi tuk. Ziah Gentile tiah khan a za ko lo maw Gentile kam ah khan misual timi hi a bet hnga ti khi ka thinlung ah um. Zeikhom zeikhom selaw chuahkehnak hrimhrim hin Jew an rak um i Gentile kan rak um. Mirang an um i minak kan um. Misen kan um i mi aihre kan um. Mirum an um i misifak kan um. Mithiam an um i mithiam lo kan um. Muidawh an um i muidawh lo kan um. Miṭhawng an um i mider kan um. Midam an um i midam lo kan um. Mitling an um i pum tlamtling mi an um i a cheu cu pum tlamtling lo in kan chuak. Thlalang hmai na dir tikah na di a riam maw? Silo sile na nu kong le na pa kong na ruah tik hin tah na nu cungah na di a riam maw? Na nu na nu na nu a simi hi na lung a tling maw? Na pa na pa a simi hi tah na lung a tling maw? Nu le pa hi i thlennak nawl le i thimnak nawl ngei u selaw atu na pa hi pa nai thim hnga maw? Atu na nu hi nu ah nai thim hnga maw ti hi tuzan ah hal kan duhmi si. Thazaang pek kan duhmi hna cu kan background kong ah hin thlen khawhnak nawl pakhat hmanh kan ngei lo. We have no right to change our background. Kan background thlennak nawl pakhat hmanh kan ngei lo. Na chuahkehnak khua kong ah thimnak nawl na ngei lo. Na pa kong ah thimnak nawl na ngei lo. Na nu kong ah thimnak nawl na ngei lo. Ka vun chim ko lai zawn dam a si ko caah na zawn a tlak sual si le a ruah zia na vun ka thiam lai i tuzan ai pummi lakah hin vanchiat ah a pa zu a ding bakmi fale zong tampi nan um ko lai. A tungah hin pa na pa kong tete vun khang ta na pa zatlan kan chim ta tiah i ti u selaw pa le kong chim awk a sinpi deuh lomi tampi pa le kan ngei lai. Na nu kong vun kan chim ta ti u selaw nu le kong chim awkah a tlamtling lomi tampi kan ngei lai. Sinain kha bantuk zahpi awk deuh a simi nu i a fa na si zongah zahpi deuh awk a simi pa i a fa na si zongah Kawl holh cun matat nai bu sa ko. A zeiti hmanh khan thlen awk a ṭha lo. Na pa kha kutzo a rak hmangmi bak zong a si kho ko. Na pa kut zong khan thil sual tampi a rak tuah tawn zong si ko lai. Na pa le na nu hi kan khuasaknak le kan khua le kan ram cio ah mi hnahnok bak, mi thangchia bak zong an rak si ko lai. Sihmanhsehlaw nu le pa thimnak nawl kan ngeih lo caah ka pa fa si ka duh lo na ti len zongah thlen a ngah lo. Na pa fa ṭhiamṭhiam na si ko. Upa deuh paohpaoh le an dawtu paohpaoh kha ka pa na ti khawh hna nain hringtu taktak cu pa pakhat lawng na ngei. Upa deuh paohpaoh kha ka nu na ti khawh ko hna nain na nu an hringtu taktak cu inn ah ummi nute kha a si ṭhiamṭhiam ko. A cheu fanu le fapa nu le pa, a cheu fanu le fapa nih kan ngeihmi nu le pa hna cu holh a thiam lomi zong um khomi kan si. A fawinak in Lai biafang ka hun hman seh cun hawi a bang deuh lomi nu le pa hi fale zong kan rak si kho ko. A cheu cu ningcang lo deuh i ai ṭhi um i cu i hrinmi fa nu le fapa zong si khawh kan si ko. Kan family background hi kan innchungkhar khar tuanbia hi chim awk a ṭha deuh lomi thil tampi a ngeimi zong kan um ko lai. Ei, kei cu ai ve ka rak si a poi tuk ti zong ah a ngah ti lo. Oh, hi bantuk pa cathiam lo kai rak ngeihmi a poi tuk ti zong ah pa le thlennak nawl kan nei lo. Kan background kong ah thlennak nawl zeihmanh kan ngei lo i kan background kong ah kanmah nih nawlngeihnak pakhat hmanh kan nei lo. Sihmanhsehlaw atu hnu tu hin na fanu le na fapa caah background thar sernak nawl Bawipa nih an pek. Hallelujah! Hallelujah! Na pa hi zeitluk in a sifah zongah keimah chan cal cun Ka fanu le ka fapa caah bochan awk nu le pa ka si lai tiah ti bak law innchungkhar kha ser law bochan awk tlak nu le pa na cang ko lai. Na pa zuding bak a rak si zongah keimah thawk bak hin kan innchungkhar ah zu kuak muisewa timi hi um ti bak hlah seh tiah thlehbauhnak na ngeih a si si ahcun zatlan thar na ser lai. Na fa nih kei ka pa cu ca thiam lo nain lahkhah tampi ei lo nain Pathian a thei tuk timi background thar sernak nawl na ngei. Background thar na ser lai maw? Tuzan caan ah hin a biapi bakmi cu background thar kan fanu le kan fapa le hna cu background thar ser hna u sih ti hi sawm kan duhmi hna si. Amen. A cheu cu kan siangkai tipi hawi an si zongah kan khuasak tipi hawi an si zongah ka theih tawnmi cu kan fale tete ka hmuh hna zong an ti tawnmi cu ei kei cu ka van chia tuk, ka nu le ka pa nih ka thih tak, an rak sifak tuk, ka nu le ka pa an hrut tuk tiah nu le pa kha tampi kan phunzeih hna i na phunzeih len hna zongah ahodah nu le pa ai thleng khomi um? Aho nih dah khua thlen khawh? Aho nih dah chuahkehnak zatlan a thlen khawh? Aho hmanh nih kan thleng kho lo. Sihmanhsehlaw nangmah thawk in nu le pa na vung can ve thawk hin na fale caah background thar a ser khomi na si hi zeitik hmanh ah i philh hlah u law. Kannih cu ai dang liangluang i lo lo liangluang in hrinmi si hmanh u law zumhnak kan ngeih ahcun Bawipa nih mi kip ca zumhnak thawngin a kan thlen khawh dih ko. Hallelujah. Hallelujah. Nan hal cio hna maw, hal cio hna lo cu ka hngal lo i ka fale a caan i bia kan i ruah ka hal tawnmi hna cu ka fale keimah fa nan si hi nan i ngaichih maw ka ti hna. Nan hal tawn hna maw nan nih nan fale? Keimah pa nan ka ngei hi nan i ngaichih maw? Kei cu cathiam lomi ka si, lahkhah zong ka ei lo, zeihmanh phaisa hmu kho lomi ka simi nu le pa nan ka ngeih hi nan i ngaichih maw? Tiah ka fale ka hal hna. Kan ram i Henry Van Thio president a rak ṭuan lio kha si kaw, ei Henry Van Thio fanu le fapa si hna nan duh maw tiah ka ti hna cu. President rak ṭuan lio kha si kaw, bawi bik a rak ṭuan lio, ram uktu rak si lio si tikah mi nih cun a hme he no he a min kha rak char a si. Cu lio ahcun ka fale ka ui ka timi hna cu keimah fa si hi nan i ngaichih maw ka ti hna i ka fale cu hrut ve hna la kaw an lungtak an ka chimh ma si maw, an ka lawng an ka chimh khi dik si ei ka pa nangmah fa si hi kan i cena tuk ko ti an ka ti. An i cena tak khi ma si maw, an i cena tak lo khi si, an i cenat lo zongah ka fa an si, an i cenat zong ka fa an si, pathlennak nawl an nei lo. Kum 2000 le kum 15 lio ah khan kan nu he Europe ram ah thawngṭha chim ah kan rak kal i mah cun Hakha rak chimh lio pi kha si. Hakha cu rak chim i a chimh le an tlik an zam kha Facebook cun kan hmuh, video cun an vun thlah. Mah cun kan fale vialte kha Hakha kan tantak dih hna. Cuka cun rak zam ve u, sianginn ah rak tli u, thil kha tawh kha rak hrenh dih u law mah khan inn kha cu rak kaltak dih ko, nanmah nan luat kha biapi bangia te khan ramdang khan thazaang kan i pe. Hi mah cun atu ka fapa upa bik pa hi a lung rak leng tuk i cakuat te a ṭial. Cakuat te ṭial i Kawl holh te khin ca ṭial i a Kawl holh ṭialmi zong cu a hmaan huaha lo nain a sullam kha ka lak khawh i a timi cu kei ka nu le ka pa cu midang nu le pa bantuk an si lo. Zu zong an ding lo, kuak zong an zu lo, thla an cam zungzal. A donghnak tim cu kei ka nu le ka pa cu an rum tuk tiah ti. Aya ma cu cakuat cu kan hung tlung i a thil la khan kan vun hmuh i ka vun zoh i ka lak i ka duh tuk i aw ka fale caah hin pa sunglawi le nu sunglawi pei kan si ko ti ka vun hngalh i darlin khan ka lak i ma cu kuatte cu ka ṭaih ka ṭaih i plastic in vinal ka tuah, tu tiang kai chiah ko. Zeidah ka chim duhmi si tiah cun fanu le fapa le nih hin fanu le nu le pa vialte hna ca kan va thiam lomi hi a poi an ti pah ko lai nain a poi tuk an timi si lo. Amen. Phaisa tampi kan hmuh piak lomi hi a poi an ti zawn cu um lai nain a poi an ti bik a si lo. An diriamh hnga dingmi cu zing an ṭin ah, zan an ṭin ah thla cam pengmi nu le pa kan si a si ahcun kan fale hi an hrut kan ti ko buan an rak hrut thlu lo dawk aw. Kan mui hawi a bangh lo zongah Pathian te ai tlaihchanmi nu le pa kan si si ahcun kan fale hi an di a riam ve ko. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah na chuahkehnak background hi rak i dawh lo tuk ko hmanh seh, na background hi rak chia tuk ko hmanh seh law, a chiami kong ah khan buai ti hlah. Nizan kong ah buai ti hlah. Atu tu hin na hrin laimi le na ngeih laimi fanu le fapa kong ah hin background thar na ser kho ve maw? Amen. Amen. Kei ka pa cu cathiam lo si nain zu a ding lo. Kei ka pa cu lahkhah tampi eimi si lo nain kuak zong a zu lo. Kei ka nu le ka pa cu midawh zong an si lo nain voikhat hmanh an i si bal lo. Kei ka nu le ka pa cu hawi bantukin an kan zoh kho lo nain zingzan thla an kan campi timi nu le pa kan si a si si ahcun kan fale caah a za ko lo kaw. Amen. Amen. Cucaah a luan ciang a kong kha buaipi lengmang ti hlah. Nihin ni thawk tu hin hmailei ah fanu le fapa caah background thar a sermi si tu hi na thlacamnak si hram seh ti hi tuzan ah hrawmh kan duhmi hna si. Jew te hna rak si lo hi a poi ngai cu. Jew rak si cio u selaw a fim zong kan fim bak lai, a thiam zong kan thiam bak lai. Atu vawlei cung i mifim bik, thohlai zong i a sang bik, mirum bik pawl hi Jew an si cu. Pathian nih a rak thim hrimhrim hna i a rak thomh hrimhrim mi hna miphun an rak si. Jew te hna kan rak si lo hi a poi ngai. Poi taktak. Sinain Jew ka si lo tiah i teng lengmang u selaw zeitik hmanh ah Jew kan si hlei lai lo. Khanak cun Jew he ai tluk in rocotu si khawhnak lam a um ko. Cucu tuzan ah thawng hrawmh thawngṭha phorh kan duhmi hna si. Kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Hallelujah. Nupi ṭhi lomi vialte hna, nupi ṭhimi vial, va ngei rih lomi vialte hna, innchungkhar khar sar lai nai ngeih maw? Na pa ka lumei rak si zongah, na nu lumei si zongah, nangmah tal hi na fanu le na fapa ca Pathian minung nu le pa na si ahcun na fale nih na kong an in chim tikah hin an hmai panh selaw. Eh, a caan ahcun nungak dawhte ka mitthlam ah ka vun cuanter. An pa zong ai dawh, va ngei ding bak an si. Mingla sawngpuai an tuah ni ah a pa zu tama taktak i vun hruai ding hna hi sinpi lo tuk ti. Sinpi lo tuk. Misual bak mi nih vun hruai ding hi a sinpi lo taktak si. Ai dawhmi cu zeitluk i kan mui le vawlei ah tahfung kan tlin lo hmanh ah zumtu kan si si ahcun kan fanu le kan fapa hi kan cungah an di a riam ve ko dawk aw. A tanglei kha van zoh ta hmanh caang 16nak kha. Kan chuahkehnak i lo hlah hmanh sehlaw zumhnak nih cun zeizong vialte a tuah khawh i zumhnak nih mi vialte a kan thlen khawh. Caang 16nak kha vun zoh law zumhnak nih zeitindah mikip cungah rian a ṭuan? Minung cu phungbia tuahnak thawngin thiamcoter a si lo, sihmanhsehlaw Jesuh Khrih zumhnak thawngin a si ti kha kan hngalh caah kannih Jew zong nih hin phungbia tuahnak thawng si loin Khrih zumhnak thawngin thiamcoter kan si nakhnga Jesuh Khrih cu kan zumh ee. Hallelujah! Hallelujah! Zan ah zumhnak nih rian a ṭuanmi cu by faith we are justified. Zumhnak thawng bakin thiamcoter kan si. Na nu zei bantuk, na pa zei bantuk, na background zei bantuk a si zongah zumhnak na ngeih ahcun zumhnak thawngin Bawipa nih mithiam le mithiang an cohlan lai. Hallelujah! Hallelujah! Hlan lio biaṭhing ka phawh hmanh lai i a ngaihzia na caah fak lai ma fak lo cu ka hngal lo i hlan lio ah Zeidah Laimi nih kan ngeih ti cun mithur timi le mithiang timi a rak um. Mithur timi le mithiang timi rak um i mithur rak timi hna cu mi zei khi dan rak si te cun hnam a ngei rak timi hna pawl le khuachia nih a umpimi hna le a rak hman deuhmi hna pawl kha hnam ngei an si caah anih cu ṭhit lo ding, vat lo ding mithur an si ti a rak si tawn. Kannih kan lungfim hnu khan cun a hung um tuk lo nain atu hoi cun a tlau dih cang. A hlan ahcun mithiang le mithur ti hi a rak tampi Laimi lakah. Mithur rak timi hna cu va hna zong an rak tong lo. Khuadang hna an rak pem, an rak i ṭhial lengmang. Cucu hlanlio i mithur tiah kanmah le kanmah kan rak i ti i a rak ummi tuanbia kan rak ngeihmi si. Pathian mithmuh ahcun kan zate hi piangthar lo paohpaoh hi mithur kan si dih. Na pianthar lo a si siahcun mithur bak na si, chuahkehnak in zei bantuk na si zongah mithur na si ṭhiamṭhiam. Jesuh nih Jew a rak timi hna cu nanmah hi rul fa nan si a ti hna. Rul fa nan si ti cu kannih Lai lei ah kan hman tawnmi si lo caah rul fa, rul cithlah ti cu kan caah khin a fak lo. Jesuh hi Lairam ah rak um sehlaw zei biafang dah hman deuh lai ti cun rul cithlah tinak nakin hnam ngei ti hi a rak hman deuh lai. Laimi nih kan celh bak lomi biafang cu hnam ngei, mithur nan si ti cu taza i cuai bak si. Pathian minung hna, thawng kan thanh hna, piangthar lo vialte hi mithur nan si dih, hnam ngei nan si dih. Amen. Pathian mithmuh ah piangthar lo vialte mithur kan si dih. A piangthar lomi paohpaoh nih Thiang Thlarau kan ngeih lo caah zeidah kan ngeih? Thlarau thur nih a chiahmi lawngte kan si caah Pathian ca mithur lawngte kan si. Lai biafang in ka hman cun hnam ngei kan rak i timi ah khan Pathian mithmuh ah ai tluk bak kan si. Voikhat cu Dallas ah thawngṭha ka chim i piangthar lo paohpaoh in hnam ngei nan si ka ti. Online khan an vun thlah i kan khuanu nih a ngeih i vanlawng kawrong khan a rak ka bawh. A ka tong bal lomi sinah a ka don i eh cungte na tlung maw bangia ti kha hawikomhnak kan ngeih dih hnu ah motor kan vun i cit pah khan vei mu kan sik lai ku ka si tuah ka ti phung nan chim tikah nan ning hngal tuk Zeidah si caw ko ka chim tuah phungchim zong kan i palh kho lengmang i ka chim tuah zeidah mi khua khan na kal i ramdang i ummi hna kha hnam ngei nan si tiah na ti hna ai ve nan bu vialte khi hnam ngei maw an si ti ka timi cu ka u hnam ngei ka timi hi zei khi dah si tiah cun a piangthar lomi Jesuh nih Jew mi hna hmanh kha rulfa a rak ti hna i rulfa rak ti hna lio an lung a rak fak tuk. Kannih cu kan pa Abraham cithlah kan si. Zeitindah mah te khan mithur na kan ti khawh tiah lungcheh an rak timh kha ka u na thei bal maw ti oh ka theih ka theih bal ko evangelist nih rulfa rulfa an ti kha ka theih lengmang ko ti mah kha rulfa timi kha Jew context in a chim i Jesuh hi kan lakah Lairam ah phungchim ve selaw rulfa ti kha cu kan nih kan hman tawnmi si lo caah zei ah kan ti ve hnga hnam ngei mithur tiah kan ti hnga dingmi biafang kha Jesuh bia kha kanmah le contact ning in ka hman bia si ka ti ma cun ma si tak hnga ai Pathian minung hna piangthar lo paohpaoh hi mithur lawngte kan si dih. Amen. Amen. Sihmanhsehlaw cu mithur thur cian hrinmi background ah ṭha lomi sualfa nubon lo pabon lo fa nu le fapa vialte hna hi kan background background thar kan ser khawh nakhnga ding ca zumhnak na ngeih si siah cun Bawipa nih mithiang ah an cohlan lai. Hallelujah! Hallelujah! Jesuh Khrih na vun zumh bak ah khan a thiang lomi bak kha Bawipa nih mithiang tiah kan cohlan i a thiannak vialte kha hrawmh kan si. Thiamcoter ti hi a sunglawi taktakmi fian a biapi taktakmi biafang a si. Nang ta thiamcoter na si ve cang maw? Thiamcoter timi biafang hi sual ngaihthiamnak he cuai ka vun thlai ta hmanh lai. Voikhat ah Jesuh Khrih na zumh i thiamcoter na si cang hnu ahcun cu thiamcoternak cu nolh a hau ti lo. Voikhat ah za lakin thiamcoter a simi hna cu a zungzal in an thiang lan. Khoika dah thiamcoter kan si ti cun Pa thinlung chungah mithiang ah cohlan kan si. Hallelujah. Keimah pulpit hmai a dirmi pa hi Pathian thinlung ah mithiang bak ka si. Zeitluk in dah ka thianhlim tiah cun ka vun chim lai ka tuk zong a sum pa. Zeitluk in dah ka thianhlim ti cun amah Jesuh tluk bak in mithiang ah cohlanmi ka si. Keimah lawng maw ka si si hlah ee. A zummi paohpaoh nan zaten nan si dih. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh tluk in dawkaw Pa nih mithiang ah an cohlan cu zeitindah a thiang lomi cu Bawipa nih cun Jesuh tluk cun mithiang ah cun a kan cohlan khawh te cun na sualnak vialte kha pei cross ah a rak kalpi dih cu. Cucaah cun na zumh a si cun a dinfelnak vialte kha nangmah dinfelnak ah relhpiak na si. Cu voikhat thiamcotermi hna cu zeitik hmanh ah an thur ṭhan ti lo. Hallelujah. Hallelujah. Sual leiba zeihmanh kan ngei ti lo. Mihi kong ruah han pei zun inn kan kal zongah hla kan sak i huhuk le sisik he thlung kan tum pengnak a ruang a si cu. Nang ta thiamcoter na si ve cang maw? Jesuh Khrih thawngin thiamcoter na si maw? Zumhnak thawngin kannih cu thiamcoter kan si. Thiamcoter kan sining hi kan zatein a degree hi ai tluk dih. A thiang deuhmi le a thiam deuhmi le a thiam deuh lomi thleidannak lo ai tluk tein thiamcotermi lawngte kan si dih. Matthai dal nga caang 20 na rel si ahcun Jesuh nih van pennak chung nan luh khawh nakhnga ding caah Farasi le phungbia cawnpiaktu hna nakin nan dinfel deuh lawnglawng ah van pennak chung nan lut kho lai ti. Vawlei cung i Jesuh vawlei cung i Farasi le phungbia cawnpiaktu hna nakin a ding deuhmi pakhat lawnglawng um i cu a ding deuhmi cu amah Jesuh lawnglawng si. Jesuh tluk in na din khawh nakhnga ding caah amah dinnak bak kha a hrawm in nai hrawm a hau. Na co lo ahcun minung fa nih Jesuh tluk in dinfel khawh phung a si lo. Asinain Jesuh Khrih na hun zumh tikah Pathian nih thiam a kan cohter cu aho tluk mithiang ah dah cohlan kan si tiah cun amah a Fapa Jesuh tluk in mithiang ah cohlan kan si. Hallelujah. Hallelujah. Na thiang ve cang maw? Cu na thiannak cu na tluknak zong nih a thurter kho lo. Na fel le fel lonak zong nih a thlukter in a degree a ṭumter in a kaiter kho lo. Voikhat ah za lakin thiamcoter kan si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Kan background ai thleng lo mei? Nu ban lo le pa ban lo fale hna, misual fale hna sihmanh selaw zumhnak thawngin mithiang ah kan i cang. Hallelujah. Mah ca cun pe Paul nih Korin khua ca a ṭial tikah Pathian mithiang hna a ti lengmang nak hi si cu. Kan min ah hin Pathian mithiang kan si cu. Cucaah cun thla na cam tikah Bawipa kei cu misual tuk ka si tiah ti ti hlah. Kei cu na mithiang ka si, na rocotu ka si, na thisen in na tlanhmi na fapa, na fanu nih na sinah ka au tikah ka aw na theih zungzal caah na min thangṭha seh ti thlacam ding ai khin Bawipa kei misual leichum ka ah kan chimh hna Pathian nih misual thlacamnak a ngai lo. Pathian nih misual thlacamnak a ngai lo. Kannih cu misual rak si hmanh selaw Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin a mithiang ah cohlan kan si. Hallelujah. Hallelujah. Kai zong kai lawm tak chuahchan ka ngei ti ka au pengmi hi Khrih khamhnak ka rak co i Bawipa vel ka rak co tinmi kong ah hin ka di a riam taktak. Roling tak i thawngṭha ka chimnak ka chim pah tawn i ka vun nolh hmanh lai. Khua pakhat ah kan peng ah thawngṭha chim hi civui paoh ah hin Kalaram i siangkhung chuah hin an rak ka thiah peng. An ka thiah peng i kum thum kum li cu civui ah hin phungchim ka ting i a kum linak ma si maw thiah cawk cu ka si ve ti lo i Hakha i Hakha pawngte khuate pakhat ah kan peng civui tuah rak um i mah cun thawngṭha chim an thiahmi pa kha phan kho ti lo. Zeruang na phak khawh ti lo te cun motor lam kha awng ti hlah kaw motor cit lonak ah khan a kal kho dingmi thawngṭha chimtu a si rua lo pei dik. Ka kip i siaci le mingan pipi khan sawm hna i civui ah hin niruk zan phungchim hi a nuam bik si. Civui niruk zan phungchim cu mi an tling. Bawipa ni khi cu a nuam ti sasai lo. Bawipa ni zan ah khi cu an tlung dih cang. Niruk zan kha cu phungchim a nuam tuk zan bak a si. Makha zan kha thawngṭha chimtu an nei lo. Kei cu zan cu tan i thawngṭha chim ding a tlang an tarmi cu khamhnak tlamtling timi tlangtar an tar. A tlangtar kha zoh ah khan a ṭha tuk i phungchim ka ting lo nak khan kai tim. Catlap te kha kai lak i outline te kha ka suai i a zeiti maw um sual ah ti zong khi si lo. A tlangtar a ṭhat tuk caah khan kai tim. Sermon kha ka tuah. Bible kai ken i civui cun ka kal. ENM director pa cu pumh lai hrawng hrang ahcun vava tum cang. Mei kan tohnak pawng khan a ra i mi kip kha a hnek cang hna. A hnek hna i kan mitsir khan ka hmuh ko. Zeitindah atu cun na kan chim lai? Bible hmanh kan i ken ṭung lo. Zeitindah ruah lo pi cun thawngṭha kan chim? An al thluahmah panga paruk nih an al khi kan mitsir kan ka hmuh. Keimah zawn te a ra te hnga ka ti ka hnga i a rung phan i Sia Cung nangmah nih tu zan cu tawng ko tiah tiah a sa i chemter ve lo kha cu lungkhan in tawng ko sual hlah ning law ti ka phang ve ah khi kan nu le kan pa tampi an um ko kan nu le kan pa kha va chiah ko hna tiah ka ti. Ka chiah hna lai lo nan nangmah nih ti ko tiah ti a chol dih kha ka theih. Nan va ti ko va ti ko ka ti a kal taktak lai ti kha le ka phang pah. A sa i chemter lo kha le chim khawh huaha ṭung lo khan mual ka pho le ti ka phang. A donghnak ah a vun ka hnek tuk i e si ko ne seh ka ti. Ka ti nih Bawipa nangmah bak nih na ka thiahmi ka si. Niruk zan cu pulpit cungah ka hung dir i tuzan i nan hmaika ka dir i thawngṭha ka chim laimi hi minung thiahmi zong ka si lo, mipi thiahmi zong ka si lo, Bawipa na ka thiahmi si. Khamhnak tlamtling ti a ṭha tuk ko. Makha hlan ah khan an thawngṭha chimmi cu Lairam hi zoh tuah u, ngatafuan kan ruh dih zeitluk in dah lung a len. Sakhi rai lio kan kah tikah zeitluk in dah lung a fah. Ram kan tuah dih, thingno vialte an kang dih. Kan ram hi ti kong kha zan fate an ceih. Khamnak tlamtling ti ahcun mu ngatafuan ruh lo te hna a si. Sakhi rai lio te hna hi kah ding a si lo. Kan thingram zong hi kan dawt ding si. Khamnak tlamtling ah thingram dawt zong ai tel, lam cawh zong ai tel. Tutan i thawngṭha chim an tlin lonak hi nanmah khua nih lam nan cawh lo ah si ti kha vawlei ṭhanchonak le khamnak tlamtling cu cawh phut khin an zelh hna maw kan i ti. Cu lio i civui a rami hi thongleng an si cu. Mandat i bawlung burawng ke an khat. Ka hung dir i tusan i nan hmaika ka dirmi hi aho thiahmi man ka si lo. Bawipa nih ka thiahmi si ka van thawk i khamnak tlamtling timi Pathian biatak tangah Sakhirai lio kah le kah lo ai tel lo. Ngatafuan ruh le ruh lo kong ai tel lo. Thingram duah le duah lo kong ai tel lo. Nangmah tah na piangthar maw? Khrih na ngei maw? Ti kha ka ṭhuat ciammam ve. Sakhirai lio kah i ngaih i chiatter tuk i fapawi lio thi i ṭhenget tlang nga khai hi hrokhrol si ka ti. Sakhirai lio kan kah ti lung he i kuai ter ngai i fapawi lio an thi i ṭhenget pastor pawl nih tlang nga khai i zeidah si ka ṭhuat ciammam. Thangzan khan cun an ka den tuk lai ti kha ka hngalh i thaithawh ei lo in Hakha ka tlun cak hna. Cungah ka chimmi cu Laipa, Laimi pa vialte lakah chuahchan a ngeimi pa ka si ka ti kai hro. Pulpit chak lei ka kal, thlang lei ka kal. Keimah hi Lai pacang chuahchan ngeimi ka si. Kai hro an ka theih dih cu mu. Zei i hro ding paih zong kai pai bal lo, ca zong ka thiam bal lo, zeihmanh aw ṭha zong ka tuah khawhmi le laksawng ka lakmi hi nang ka chan chungah ka theih bal lo. Bible siang ka kai lo bal te minung 30 kan rak kai ka la lawng te cu si hna kaw di khi le ji khi a thiam lomi lakah khin hla ka sa i pathumnak ka rak ngah i hi ngaw hrai te ka rak ngah. Kalaram ah minung 30 nungak pakhat te kan ngei, a dang cu pa lawng te kan si. Hlasak zuamnak si tawng ve lang ka ti, ka tong ve. Pakhatnak tal tong lo, pathumnak ka ngai. Khi dar hrai hi ngo te hin ka pe. Cu ti lo na ngai ka chan chung ah laksawng ka hmuh mi um lo. A laksawng pakhat ka bo ah ka hmu bal lo. A ruang cu tlinnak a ngei lomi, hawi tei lomi cu pei ka si fom cu. Hawi tei lo ahcun zei laksawng cu dah um hnga? Cu laksawng a hmu bal lomi ka si kha ka ngakchiat tein an ka hngalh dih. Mah peng le ram i phungchim kan ti cu. Kai hro. Laipa cun chuahchan ngei bakmi pa ka si. A ruang kha zeitik ah dah chim lai ti kha an ka zoh, an mit khan au. An mit au chin khan ka chim duh nai sai lo kai. A zeidah a phi chuah te lai ti kha an hngak. Ka chim lo kai hro chinchin. A donghnak ah a za ve cang ko seh ka ti. Chuahchan ngei ka sinak cu mi piangthar ka si. Ka no tein Jesuh ka comi hi Jesuh ka co hnu in ka ti khawh tawk tik caan le tha le zaang hi Bawipa ram ca ka hmanmi ka ruah te khan chan ngei tuk ah kai ruahnak kong ka tete ka vun khan hui tiah an thinlung khi a vung an nih ruahnak cun cute hna cu maw cu cun cu cen cen cu ai hro an ka ti lai kei ka ca a biapi bik bak a si. Pathian minung hna tuzan ah hin zei bantuk background zong na si ko lai, zei bantuk sinak a niam te zong a ṭhangmi na si ko lai, na zei poi hlah. Zumhnak na ngeih ahcun Bawipa nih mithiang ah cohlanmi na si. Hallelujah! Hallelujah! Cu Bawipa nih mithiang ah kan cohlannak nakin a nuam deuhmi thil thluachuah vialte lak a sang cemmi cu misual ai thleng kho lomi, a ṭha kho lomi, a bon kho lomi, kalawng a ngei lomi, chim awk a ngei lomi Bawipa nih a Fapa Jesuh tluk in mithiang a kan cohlan leng in zei thawngṭha dah um ti? Cunak i lawmhpi ding zeidah um ti? Hallelujah! Cucaah cun pei hla kan sak tikah kan nun bak khan kan sak i kan i nuamh tuknak a si cu. Zumhnak kan vun ngeih ah Bawipa nih mithur a simi vialte kha mithiang tiah kan ti. Cu Bawipa nih mithiang a timi cu aho nih dah sual a kan phawt khawh ti lai? Bawipa nakin aho dah nawlngeitu sang deuh um ti? Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. A keimah te hna hi dawkaw Bawipa mithiang ah ka can cu. Cucaah cun nan i kawh tik zongah hin Pathian mithiang hna tiah nan i ko peng le. Hallelujah. Pastor te zong nan biafang vun thleng tawn u tiah pek kan duhmi hna cu biakinn thiang ah kan ra ti ti hlah u. Atu biakinn thiang um ti lo. Biakinn thiang cu Solomon nih rak sakmi te hna ka dawk temple thiang ti rak si cu. Atu temple thiang timi cu kanmah hi kan si. Amen. Amen siabik. Amen. Kanmah tu hi temple thiang kan si. Hiti tu hin kan chim lai. Pathian mithiang vialte hna hika hmun ah lam a kan hruaitu kan Pathian min thangṭhat ko seh ti tu khin na chim lai. Biakinn hi a thiang ah na ti lengmang caah pei khi kan tuah tawnmi tete kha kan rak i ken i motor chungah kan chiah i biakinn chungah thiang tein kan um i biakinn leng kan chuah in kan thian ṭhan lonak kha nanmah ruangah si cu. Kanmah hi pei thiang cu mah biakinn thlacam cu thian ṭung lo. Kanmah hi pei thlarau temple thiang cu kan si cu. Hallelujah. Hallelujah. Na duh ah kuak rak pu hen kan kan chiah lai hi. Na duh ah zu rak pu hen pulpit cung kan chiah lai. A poi ma? Pulpit cungah zu kan chiah a poi ma? Poi hlah. Kan din lo ah poi ma? Poi hlah. Na duhmi paoh rak chia a poi lo. Zu amah tein a sual lo, kuak amah tein a sual lo. Hin chia a poi lo. Nangmah nih na hman lo paoh ahcun zeihmanh poinak um lo. Hallelujah. A ruang cu kanmah tu hi Pathian nih thenh a duhmi cu si. Hi inn thatham hi cu minung nih sakmi inn pe si ko cu. Hihi Jesuh nih mah temple hi hrawk u law ni thum ah ka sak ṭhan lai a timi temple cu kanmah hi pe kan si cu. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Cucaah cun hi kan pum tu hi hmaizah u law Pathian mithiang vialte hna tiah a hmaanmi biafang kha nan run hman tawn lai. Cun nan vun khen ding ah ka vun duh rihmi cu tuzing ah a tlang thiang ah nan ti lengmang mi hi a tlang thiang um ti lo Pathian minung hna thazaang pek kan duh hna. Khoika hmanh ah tlang thiang um lo, holy mountain um lo. Zion le Gerizim te hna kha Biakam Hlun ahcun tlang thiang ti an rak si nain nihin ahcun Jesuh nih pei a chim kha Gerizim ah siseh Zion tlang ah siseh mi nih Pathian an bia ti lai lo. Pathian cu thlarau a si caah a biatu hna nih thlarau le in an biak caan a ra lai tiah a ti kha. Jesuh nih pei thlen dih cang kha. A thlen hnu ah zeidah hnu ah na kir i tlang thiang na ti ṭheo. Mi tlang thiang zong si inn thiang zong si lo, inn thiang cu nang le keimah kan si. Oh Bawipa, zeitluk in na ṭhat. Na fiang thiam maw? Na background a chiat zong ah na zei poi hlah. Faith can change you. Zumhnak na ngeih si ahcun na bawa vialte ai thleng dih lai. Amen. Letuai in na hmu ko lo maw? Piangthar nungak le piangthar tlangval na hmu ko hna lo maw? An rat ka te ah cak ngirnger tete in zei kan ti le hmawm le khai le zu he an um i an pianthar le cang te an i hawk dih khi na hmu ko lo maw? Na mit hmuh kut tong si ko lo maw? Pathian minung hna, zumhnak nih kan background vialte a thlen dih. Nihin ni thawk in Khrih na zumh i mithiang in ai can a si ahcun na techin fapar vialte khan background thar an ngei ve cang lai. Kei ka pa cu piangthar, kei ka nu cu zumtu a si, an nupa tein thla an ka campiak timi nu le pa si hi ziah a fawi te ko ṭung. Zumhnak na ngeih ahcun background thar Bawipa nih fanu le fapa ca an pek ko lai. Amen. Pahnihnak ah a tang deuh ah khan vun tolh hmanh law caang hlei suihnak khan sihmanhsehlaw Khrih ah thiamcoter thiamcotermi kan si i thiamcotermi si kan i zuam lio ah kanmah lila kha misual i kan i hmuh kun a si ahcun Khrih cu sualnak rianṭuantu maw a si kun lai? Si nai sai hlah. Hleiriatnak, zeitintiah ka ṭheh cangmi kha ka sak ṭhan si ahcun keimah le keimah phungbuartu ah pei kai ser a si lai cu, tiah a ti. A pahnihnak ah hrawmh kan duhmi hna cu a pakhatnak ah by faith we are justified, zumhnak thawngin thiamcoter kan si. A pahnihnak ah by faith we reject, we know the unwanted way. Pathian nih a kan duhpiak ti lomi lam kha zumhnak kan vun ngeih tikah hlawt-zia a kan thiamter. Paul nih tehte a khaanmi cu a hlan ahcun tuahsernak lam ka rak zul e a ti. Tuahsernak lam ka rak zul i tuahsernak lam ka rak zulh Jew biaknak ka rak si lio ah velngeihnak thawngin khamh kan si a timi Khrihfa kha fak tuk in ka rak doh hna e ti. Atu cu velngeihnak in khamh kan si ti kha ka vun chim ve tikah a hlan i ka chimmi vialte he khan ai kalh in pei ka um tinak si lai maw? Cu vel thawngin khamh kan si ka vun ti tikah Jew cu misual lo kan si tiah caang 15 ah khan a vun chim i Gentile bantuk misual lo kan si ka ti bu ah Jew zong nih zumhnak thawngin thiamcoter kan hau ka ti a si siah cun Jesuh nih misual ah a kan ser tinak maw si kun lai ti kha amah le mah kha bia-alnak kha a vun ngei i a timi cu si naisai hlah, si naisai hlah. Jew zong hi misual ṭhiamṭhiam kan si. Gentile zong misual ṭhiamṭhiam kan si. Ahohmanh nawlbia tuahnak thawngin khamh comi kan um lo. Ahohmanh phungbia tuahnak thawngin khamh kan rak co tiah kan rak ti i ka rak hrawh cangmi kha sak ṭhan ka duh ti lo ee ti. Tuchun ah hin phungrop rak kaltak cangmi ah hin fanu le fapa hi kirpi in dok ti hna lai ve ci ti hi hlawm kan duhmi hna si. Amen. Amen. Kan pastor pawl thazaang pek kan duh hna. Phungrop ah Ruah maw fanu le fapa kirpi hna lai u ci. Yuyu ta ta tein ahohmanh nawlbia tuahnak thawngin khamhnak a comi ahohmanh an um bal lo. Nawlbia kong ka vun chim ta lai ka zawn ah hin. Nawlbia ka ti tikah a tlangpi nawlbia pahra kha na thinlung chungah vun chia law nawlbia pahra chung khan a vung ṭeng i a chuakmi hi a vung kar i zaruk le sawm zaruk le 13 tiang a kar. A bik cu nawlbia pahra khan a va ṭezaumi nunphung le zeiphung vialte chuankhinnak le mithi kong le ṭhitum kong le raithawinak kong phungbia kha a tam tuk i zaruk ring lo a hung si cang. I Israel mi hna nih thla an cam tikah hin an cal ah bawm an i thlaih i Mirang cun phylactery tiah an ti. Ka hin cabawm khi bawm te an i ser i mah cu bawm te chungah cun nawlbia zeimawzat kha an ṭheh an cal ah. Cucu an cal an i ṭhehnak cu an khuaruahnak kam te ah nawlbia an ṭem chih tinak kha si. Nawlbia hi luchin an i chinh, angki an i hruk, keden i an i denh lo lawnglawng khi si. Mah cu tluk cun nawlbia zulh kha an rak i zuammi cu nawlbia zulh ai zuammi hna cu zei biaknak dah rak si ti cun Judaism kan timi cu si. Mah kha Judaism ah khan Paul cu rak um cu. Paul a rak um i tuahsernak a do i Bawipa nih a vel thawn a kan khamh a timi Khrihfabu kha hrawh dih cikcek ai tim hna. Damascus khua a va kalmi kha velngeihnak thawngṭha hrawh ruah dawh a va kal cu. Kan vun fiang lai dah tiah ka zumh. Nawl velngeihnak thawngṭha hrawh le a hram phuk ding bak ah khan a kal. Tuahsernak a biapi tuk Moses phungbia lo cun khamh khawh a si lo tiah kannih Jew mi nih kan dirpi lio ah Khrihfabu pawl Pentecost ni a dirmi Khrihfabu hna nih hin vel thawng in khamh kan si an timi hi kanmah an kan ti hnawh an kan doh ti an ti dawkaw Paul nih cun Khrihfabu cu a hram phawi cu ai timhnak cu a si fam cu. Sinain lam ah khan Jesuh nih a kawh tikah amah Paul lila kha velngeihnak thawngṭha a hun co. A hun co hnuah Galatia khan amah nih a rak ton ciami piahtana kha a lut ve ṭhan. Velngeihnak thawngṭha a comi hna lakah khan cawnpiaknak ṭhing kha a ra lut i nawlbia nan tuah lo ahcun khamhnak nan hmu kho lai lo. A Jesuh zumh ringawt cun a za lo. Nawlbia tuah pah chih a hau timi cawnpiaknak kha a lut cu mah ruang cun hi ca a ṭialnak si ti kha a background ka vun chim cang kha nan philh dik maw? Cu tikah Paul nih a timi cu a hlan i ka rak hrawh ciami kha sak kai tim hrimhrim lo. Ka rak hrawhmi kha hrawh a si ko cang. Bawipa mithmuh ah a dik ti lomi lam rop lam hlun a si cang a ti. Pathian minung hna, nihin ah hin lam rop ah lam ṭhing ah fanu le fapa lungmawng hi a kirpitu thawngṭha chimtu na si sual lai ti hi ka thin a phang ngaingai. Paul nih dal hnihnak ah chiat a serh len hna kha mu kanmah dal khatnak ah kanmah kan si ah vanmi an si ah velngeihnak thawngṭha ti dah lo in thawngṭha dang ah chimmi paohpaoh kha chiat va si hna seh a timi chungah khan nei tel lo ding hi a biapi taktak. Hallelujah. Thawngṭha chim hi thiam a rak hau lo, hmaan tu rak hau. Na zum ma? Thawngṭha chim hi thiam a hau lo. A hmaan paohpaoh ahcun mi an piangthar ko. Mi a piangthartertu hi kanmah kan si lo cu. Thiang Thlarau le biadik biahmaan kan chimmi kha dawkaw mi a pianthartertu an si cu. Thawngṭha chim thiam nei zuam a si siah cun mi an ni lengmang lai i an i nuam tuk lai. Kan Khrihfabu ah pakhat pa sayapa crusade kan rak sawm i rak ka sawm ve u tiah a sok tuk i a sok tuk a voi tam tuk khan kan sawm i e si ko seh kan ti kan tuah i phung a vun chim sin hin kan ni zong nuamh cu a nuam taktak ka duh le a nuamh ning hi pulpit cung a vung kai hin nih si ko. Kaina cu ka celh ti bak lo i ka khru a fak tuk i ka ka zapei hin ka khel hi ka khru ka khru hi ka hme a ka celh bak. Zarh khat chung kan nih a nuam taktak. Sinain capo lawng te capo lawng te. khi a si. Asinain kha bantuk kha thawngṭha chim cu a si deuh rua lo hlah maw ti kha tuzan ah hrawmh kan duh hna. Paul nih a timi cu lamṭhing kanmah mah nih kan rak zulh khawh lomi tuahsernak lam kha atu ah hin sak ṭhan kai tim hrimhrim lo. Jew kan si ah, Gentile kan si ah, a zei bantuk nu hrinfa zong tuahsernak in thiamcoter a si bal lo ve. Nawlbia pahra kong ah ka vung kir lai i nawlbia pahra hi voi thum pek kan si. Nawlbia pahra hi Pathian nih voi thum a kan pek. A rak pek hna. A voi khatnak cu a bia in a pek. A voi hnihnak cu lungtlap in a pek i tlang hram ah a run ṭumpi tikah siasal an rak bia ciammam i cawfa an rak ser i an rak laam i nupa sualnak an tuah i Moses nih nawlbia lungtlap kha tlang hram ah a khuai. A voi thumnak a va kai ṭhan i lungtlap in a run phorh i cu lungtlap cu nawlbia lung nawlbia kuang chungah chiah a si i khual an tlawn tikah lamhruaitu ah an hman. Moses le Israel mi vialte hna Pathian nih nawlbia pahra a rak pek hna hi Rili Sen an tan chawng bak ah a si. Rili Sen an tan chawng ah a si i Egypt ram in Canaan ram i an luh ah khan an chuah lai ah khan Pathian nih tuufa in a rak chanchuah hna. Cu tuufa cu Jesuh hmanthlak si. Kan zaten kan hngalh. An ra ṭhan i rili thisen an tanmi zong kha Paul nih Korin ah vun chim ṭhan i Moses nih ramcar ah baptisma a rak pek hna a ti i rili tisen chung i an rak tan kha baptisma an co tiah Paul nih Korin ah a vun chim ṭhan. Rili thisen zong kha Jesuh thisen hmanthlak ṭhiamṭhiam a si. Jesuh Khrih thisen thawngin a fawinak in Egypt ram khan an chuak, khamh an co dih cang. Cu khamh a comi vialte cu rili sen an tan dih hnuah Pathian nih nawlbia pahra a pek hna. Cu nawlbia pahra cu pennak chung an luh khawh lainak le an luh khawh lai lonak kha si loin pennak chung i an va um tik i sikan nunphung ca khan a si. Nawlbia pahra kha an zulh khawh a si ahcun pennak chungah saupi thluachuah an rel lai i an zulh khawh lo si ahcun pennak chung khan salram ah kal te ding khi a hmanthlak um ning cu si. Nawlbia pahra hi pennak chung i luh khawh lainak le luh khawh lai lonak camipuai a si hrimhrim lo ti hi tuzan ah vun fianter ka duhmi si. Anmah Israel mi hna zong nawlbia an tuahnak khan ahohmanh pennak chung an lut bal lo. Hi nawlbia pahra hi Kanaan ram pennak hmanthlak ram a simi chung i khua an rak sak, ti nan rak tuk lio caan i nunphung caah Bawipa nih a rak chiahpiak mi hna a si. Jesuh zong hi voithum kan sinah lang ve i nawlbia pahra he ai lo tuk i nawlbia pahra zong hi voikhatnak ah a bia na ra, voihnihnak ah lungtlap in a ra i lungtlap kha an khuai, a voithumnak kha lungtlap in an lak ṭhan i biakam kuang ah an senh. Jesuh zong hi a voikhatnak ah a bia na ra, a voihnihnak ah tisa na ra i cu tisa a ra a rami Jesuh cu cross ah khuai a si. A voithumnak ah Thiang Thlarau in a ra i kan chungah khuasa. Nawlbia pahra i a hei kan hmuhsakmi cu amah Jesuh Khrih khi si. Hallelujah! Hallelujah! A rak mak taktak si. Nawlbia pahra hi ka tuah ka tuah lai, ka awngmi na si ahcun pennak chung ka lut lai kan rak timi hi a rak si hrimhrim lo. Paul zong nih voi tam tuk a chim. Ahohmanh nawlbia tuahnak in thiamcoter an si bal lo tiah ka rak ti, kan rak ti i a hmaan lo tiah ka hrawh cangmi hi atutan zong ah hin sak kai tim hlei ti lo ee ti. Cucaah Pathian minung hna zumhnak nih cun lamhlun a kan hmuhter i lamhlun in a kan kirter i biatak lam ah kar a kan hlanpi ti hi a pahnihnak ah hrawmh kan duhmi hna a si. Pathumnak ah zumhnak nih zei rian a ṭuan tiah cun a tanglei deuh kha van kal law cang hlei kuanak ah cucaah Pathian ca i kan nun khawh nakhnga phungbia thawng cun phungbia kan thi cang ee ti ka duh tukmi cu phungbia thawngin phungbia ah kan thi cang ee ti phungbia kan thi ti cu nawlbia ka pakhat. chikkhat hmanh kan zul kho ti lo tinak a si. Caang kulnak ah kei cu Khrih he khenhchih ka si cang i keimah cu cross ah a thi cang ee ti. Amen. Amen. By faith we are justified. By faith we reject the unwanted way. By faith we die with Christ. Zumhnak thawngin Jesuh he cross ah khenhchih kan si. Hallelujah. Hallelujah. Nang tah na thi ve cang maw? Thawngṭha zumh hi zeidah si ti hi Laimi nih kan i palh deuh rua tiah ka ruah i nai hrawng cu kan nu nih Facebook a vun zoh i hi hell tlaknak kong tampi an chim hi anih hell tla lai an ti hi anih hell tla lai an ti ti kong kha a vun ka chim i hell tlaknak kong cu ka vun chim ve ko lai. Hitin ka vun chim lai i Laimi zumtu ai timi tam deuh hi kan ruah ning tawk in van ah kan kai rua lai lo tiah ka ruah. Nanmah zong nan si kho men. Tuzaan in nan i thlen tu ahcun nan i thleng lai i van ah nan kai theng lai lo tiah ka ruah. Nanmah lawng si loin Laimi zumtu ai timi hi Zeiruang ah dah van ah kan kai, kan i ruah ning zat in kan kai lai lo tiah ka ruah ti ahcun kan zumhmi kan i palh rua tiah ka ruah. Kuak na zuk ca si lo, zu na din ca si lo, zeidang zeidang ruangah van na kai lai lo ka ti khi si loin kan zumhmi hi a Jesuh a kong a sinak hi kan zumhmi si rua tiah ka ruah caah si. Hodah kan nungak um nungak nan um ma? Ho. Eh kha. Kha. Nu chakate. Na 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 min sa nu na min. Ra. Hawa. No boy. No boy. Ai do ko lo ma. Ha? An do e. Kan fanu le cio zong mi hrawng hrang an si dih ko. Kei zong fanu pathum ka ngei i mi hrawng hrang an si ko. Anih cu ka fanu le nakin a khi a vei deuhnak cu aw zong ṭha, a sam zong sau. A pumrua zong hi Lainu ahcun mi ngan tuk cu si lo nain miza a si. I nan hla hruaitu ah praise and worship ah nan bochanmi si ko lo ma? Amah um lo ahcun nan lungrawk tuk te si. Amah um lo cun nan lungrawk tuk. Sunday school sayama zong si kho men. Bochan awk tlak bak si. A min ah Nau Bawi. No Bawi. A min ah Babawi. No Bawi ti min tling kha cu ka vun siang lo i Babawi tiah ka ti le. Babawi. Babawi cu a aw ṭha tahchunhnak si cah mu. Babawi cu a aw ṭha, a mui zong ṭha, a pumrua a zeizong hi Laimi lak cun nuza si. Ti vun zoh i ah ti vun lau ding khi cu si lo nain vun um deuhdeuh ahcun tanyo sin um phun khi si me hi. Kha a kong ka chimmi amah hi mi piangthar si, mi fel zong a si. Ma cucu naubawi i babawi i a kong si. Kan chimh hna i nan zum ko lo mei? A kong kan chimh hna nan zei dih? Nan zumh dih. Sinain amah he nan i um lai mei? Um hlah. Makhate bak kha ka bawm rih ko mu nu ka ti. Makha kha Jesuh kan zumhnak kong kan i palh rua tiah ka ruahnak cu makha si. Jesuh ka zumh nan timi a hmaan tuk. Mary fa si, pa loin hrinmi si, cross ah a thi, a vel ngeitu Pathian khuaruahhar tuah tiah Pathian kong na zumhmi hi a ṭha tuk. A hmaan zong a hmaan fawn. Sinain Pathian kong zumh hi hell tlaknak a si ti hi hrawmh kan duhmi hna a si. Asiahcun Pathian kong ka zumh lo ah zei ka zumh ah dah van ka kai lai ti cun Pathian kong zumh si lo khan Pathian nih van kai khawhnak hnga ding caah bia an kammi te zumh lawnglawng ah van kai khawh si. Hallelujah. Makhati kha vun thlen tuzan rim ah na zumhnak vun thleng ti hi sawm kan duhmi si. Mah ka fanu le hodai um te lai tiah cun matin khua sa i mi hlan mi lakah cun tlangval na ngei maw ti hal phung si lo cu. Ka hal zong ah chim lai lo cu kha cu ka hngalh ve ko cu. Kan fanu hi hitin a um i atu cun a kum a kum zong ka chim lai lo ka hngalh ko nain mi hlak ah mi kum chim phung si lo i i Cun khuasa lai nu cu an no lio cun an zoh sau tuk i muidawh samṭha phunphun an zoh. An kum hung upat sin khin an lu khin vun khun deuh. A donghnak ah cun pa simi paohpaoh kha a donghnak ah cun an va ṭheo. E, amah tu hi cu a si lai lo nain nikhat khat ah cun hi vialte pa lakah khan tlangval ṭhaṭha lakah khan pakhat pa te kha ra lai. Amah te ummi kha nangmah hi Kuala Lumpur i pa ka hmuhmi vialte lakah ka thinlung ah a tap cemmi na si. Kan vat lai tiah bia a kamh a si ahcun cu bia a kamhmi pa nih a biakam a zumh si ahcun bia a kamhmi pa he lawng khan an i um lai. A kong a theimi he an i um lai lo. A kong a theimi he an i um hrimhrim lai lo. Ho he dah an i um te lai cun amah nu nih hin vat ding ah bia a kamhmi pa te nih a biakam a zumh si cun cu pa he leṭhatnak an tuah tiah kai lawm tuk bawi kha. Thank you. BTS kong nan thei ko hna lo mei? Ha? Nu pawl vialte nih BTS kong nan theih dih. An kong nan theih dih. An birthday tiang an nan theih. An ralkap tlak tiang an nan theih. Ka fale nih ka chuah kum man an thei ma thei lo maw? Ka fanu pakhat he nan nih cun BTS kha khi a hei uar ngai ve chapchap hna i an birthday tiang a theih cu. Ka fale khi anih jung cuk e hung kak ka a birthday se an ti. A birthday se an i ceih i ka lungchung khan ka thin ka seih na ngai. Hringtu a pa birthday hmanh thei lo i a cu Korea nu dok pa dok. Kei cu me khi an lam zong khi nu dok pa dok lam ah ka ruah deuh. A pasal lo ka ti. Khakha cu khakha cu vun ka chiah piak ta lo. Tahchunhnak ka lak biak ka si. Ka fale nih an birthday vialte an theih. Anih kha ralkap a tla tu a tlung cang ee. Ka crusade tuah lainak program zong ka fale nih pakhat hmanh thei lo khan hung kuk le hung cak pawl um karlak an theih dih. A poi taktak ka si. I nan theih an kong nan theih dih. An birthday tiang in nan theih. Ralkap an tlak le an chuah le hla an sak le an kong vialte nan theih dih. Nan co hna lai mei? Nan ngaihchia duh hlah u. Co cu ceih tuah hlah. Lai lai ti hmanh hi an thei lo. An thei lo. An thei lo. Na re thei tuk. Thei duh hlah. Mah nak cha cun nangmah he ai tlakmi te kha zoh law mah khan i um u law chungkhar ser ko u. Amen. A zei ka cun na va zoh i nangmah hmanh na chuahkehnak ram le khua le ram hmanh hngalh ṭung lo ah nan thin a ba men. Jesuh kong hi tampi na theih a ṭha. Pathian cu dawtnak Pathian a si. Velngeitu Bawipa a si. Sertu Pathian a si. Thluachuah vialte ngeitu na si ti a kong na theih na zumhmi kha a ṭha tuk. A hmaan zong a hmaan fawn. Nangmah lawng si lo. Khuachia zong na zumh ve. Nang cu kuak zu kuak zuk pah tal in na zumh ti. Khuachia cu a ther dih. Pathian kong kha theih a ther dih a ṭih tuk. A ther bu na zumh. Khuachia van kai lai maw? Kai hlah ee. Pathian nih pei van kai ding ah bia kam lo cu van kai ding kong ah zumh awk a ngei lo. Pathian minung hna, tuzan ai pummi vialte hna, Pathian ka zumh na timi hi a kongpi hoi na zumhmi a si maw? Bia an kammi a um lo ahcun zumh awk na ngei lo dawkaw. Amen. Tuzan ah hin bia in hal hna ning law, na ka zum maw, nan ka zum maw tiah in hal hna ning law, a cheu nih cun Phungchimtu pakhat si caah a ningzak lai ning ka ti le zum nan ti le a cheu nih zum hlah nan ti le a cheu kha kut thlir awk hngal lo nan um le tuzan ah hin zumh awk zong nan ka ngei lo i zumh lo awk zong nan ka ngei lo. A ruang cu nan cungah biakamnak zeihmanh ka tuah lo caah zumh awk le zumh lo awk nan ka ngei lo. Amah belte tahchunhnak ah thaizing kan zoh hna i CCF hi nan re thei deuh i bus pakhat kan cawkpiak hna lai tiah in ti hna ning law, aw, siahawi cung tum nih cun a zeiindah bus cu cawk lai, catlap cungah dah a ṭial lo ah nan ka ti lai. A duhmi nih nan ka zumh hnga, a duh lomi nih nan ka. ka zum hnga lo. Tuahpiak ding bia kan kamhmi hna a um lawnglawng ah zumh awk nan ka ngei i zumh lo awk nan ka ngei cu. Bia kan kam hna lo paoh ahcun nan duh si le ka kong nan i ceih lai, ṭhatnak nan i ceih lai, chiatnak nan i cu e kha nak a ra nan ti le kha pawl kha cu ka kong a si. Keimah pehtlaihnak zeihmanh um lo. Pathian minung hna, Jesuh ka zumh na ti tikah hin a kong na zum ve sual maw? Bia an kammi um maw? Biakam hi ai thleng peng. Pathian nih Adam bia a kamhmi ai dang, Noah bia a kamhmi ai dang, Abraham bia a kamhmi ai dang, Moses le Israel mi bia a kamhmi ai dang. Nihin velngeihnak chan i Jesuh nih bia a kan kamhmi biakamnak cu nan caah ka thi khua cungah nan sual leiba vialte kan champiak hna i vui ka si i ka tho ṭhan. Cu nan caah ka thihnak kha nan zumh i ka vuinak ah vui nan si ve si cun ka thawhnak ah kan thawhpi hna lai tiah thawngṭha in bia a kan kamh. Amen. Cu thawngṭha bia kan kamhmi cu na zumh a si siah cun thawngṭha zumh hi tuanbia zumh si lo cu aw Jesuh kha a luancia kum thong hnih ah thi ding zaangfak tein ti bantuk khi si lo. Aw mah cu rak si ti aya a re thei tuk ti khi si lo. Khamhnak Khrih khamhnak thawngṭha zumh cu nangmah bak kha cross ah na thih ve a hau. Zeicahtiah cun Jesuh Khrih a thihnak hi amah thihnak a si lo, nangmah thihnak a si caah na ai ah kan thih piak i tiah an timi kha na zumh siah cun nangmah le nangmah kha cross ah thi in nei hmuh ve lawnglawng ah thawngṭha zummi na si. Amen. Amen. Na thih lo ahcun zeitik hmanh ah na nun ah thawhṭhan um kho lo. Na pianthar khawhnak hnga ding caah na zeita dah hau? Na thih hrimhrim a hau. Khoika dah na thih lai? Hri in maw? Na nunnak ela sual lai ci kha thi kha ka chim duhmi si lo. Jesuh a thihnak hi keimah thihnak bak si ti kha na fian a si siah cun thawngṭha zummi na si. Hallelujah. Hallelujah. Asiahcun mithi cu kuak an i phiat maw? A phi cu mithi nih kuak an i phiat lo. Kuak in tahchunhnak ka lak bia. Mithi kuak nih phiat maw? Phiat hlah. An zu ti maw? Zu hlah. Zeidah phi? An thih tak. Cu bantuk cun piangthar hi ṭhat i zuam hlah u. Na ṭha kho lai lo. Ṭhat hlei zuam lo. Ṭhat ka timi ka sual chinchin e timi kan thei ko lo ma? Ṭhat kan i zuam deuhdeuh paoh ah kan zei chinchin lai? Kan sual chinchin lai. Bible na rel lai, fih na nun nei hngal chinchin le thla na cam lai, duh na nun lo na fiang le thla na cam lo tu ah hin mi ṭha na lo le Bible na rel lo tu hin mi ṭha na lo le thla na cam deuhdeuh Pathian bia na ngaih deuhdeuh cun nai fih chin lengmang le na kun na kun na kun thluahmah vawlei ri tiang na kun le Pathian minung hna kan kum zat cu pei ṭhat kan rak i zuam i kanmah ning kan si hi ka ngakchiat lio ah ka upat tik cun ka ṭha tuk te lai ka ti. Ka upat tik cun ka ṭha tuk te lai tu tham cu kan no ri cu ta kan ti. A si lo kum nih zei ngaingai khi a limmi le a tuah khawhmi um lo. Amen. Cucaah cun kan kum zat ṭhat kan i zuam nan kan ṭha hlei lo. Cucaah a ṭha kho lomi pa ṭhat khawhnak hnga ding caah a ṭha kho lomi pa kha cross ah khenh a hau. Hallelujah. Cross i khenh a si dih hnuah a chungah nunnak thar a lut lai i cu nunnak thar a lutmi tu nih rian ṭha ṭuan ding ka si. Hallelujah. Paṭhawng taktakmi a thimi na ṭih maw? Na tlanval lio na ṭih bakmi pa thih tikah a ruak kam chawh na ṭih ti maw? Ha? Ṭhawng taktakmi na tlanval lio i an tei tukmi pa kha a vung thih tikah a ruak kam chawh na ṭih maw? Ṭih hlah. Ziah a kan ti kho ti lo. A zei ruangah? Anih cu zei cang? A thi cang. A thimi cu zeihmanh fial khawh zong an si lo i uah zong an i an thin zong a hung ti lo. Cross ah na thi a si siah cun nihin i na kaltak khawh lomi vialte hi cross i thihnak thawngin tei khawh an si. Hallelujah. Thawngṭha na zum maw? Thawngṭha zumh ti cu cross ah Jesuh thihnak hi ka thihnak a si ti i fian khi si. Laitlang i mi piangthar pawl hi kan piahtana cu cross i thi ta lo in a piangtharmi kan tam tuk caah a si. Cross i thih ta lo in pianthar khawh a si lo. Hallelujah. Hallelujah. A caan ahcun kan Khrihfabu ah thawngṭha ka chim i. Keimah kum ahcun keimah deuh hi thawngṭha chimmi ka si. Ka khualtlawn a tam caah hmuh pengmi sin i thawngṭha kan chim tikah minung ka si caah khan khi ka tui hnai lo caan khi um. Ka lungtho lo. Mah tikah thla ka cammi cu thli tein Bawipa miruak a si run hngalhter. Hi pa hi miruak a si miruak a si ai philh. Mithi a si run hngalhter. Cross ah rianrang tein kalpi ka ti. Makhan ka nun khan cross ah ka va kal i mithi ka si kha kai vun thei. Huam le huam lo a ngeimi pa kha cross a vung thi i a huam zungzalmi Thiang Thlarau nih hmunhma a hun lak hnuah thawngṭha ka chim kho tawn. Hallelujah! Hallelujah! Na thin a hun tuk ah khin i sum hlah. Thintawi pa tu kha kha na kalpi lai. Cross ah kalpi law thintawi pa kha cross ah na khenh chih si ahcun a thintawinak a lang ti lai lo. Cucaah cun pei Paul nih I die daily a ti kha. Nifate Paul nih ka zei ti ka thi e ti. Lai Bible caah cun nifate ka thi deng te ti ma kha wrong translation a si. Nifate ka thi, I die daily. Nifate ka thi. Zingka na thawh khan Bawipa, kei cu cross ah khenh chiami ka si. Cross ah khenh chiami ka si. Na thin a hun tuk tikah cross ah khenh si, cross ah khenh chiami ka si ka theihter ko. Na ai puan tikah mithi ka si ka hngalhter ko tiah vun ti law. Mithi na si nai hngalh paoh ah teinak na ngei lai i na thih nai philh paoh ah sualnak na tuah lai. Thawngṭha zumh cu cross ah ka thi ti i hngalh a si. Khaini zong i phiat hlah u. Amen. Amen. Thang deuh in amen. Khaini zong i phiat hlah u. Zu zong i phiat hlah u. Zu phiat le khaini phiat cu hmawm ṭhan le din ṭhan lengmang nak a thih tu in thih tak. Amen. A thi in thih tak cross bak ah khan thi law mithi nih khaini an hmawm ti lai lo. Hallelujah. An dawt tukmi hna an ruak kuang ah khaini an senh tawn hna, zu an ronh tawn hna, an thih hnu an tawng ti lo. An i phiat si lo, an zei cang dah a si? An thih caah a si. Nang zong cross ah na thi kha i hngal peng law cu mithi bantukin na um ko bu i khaini amah te ai on i na kam i ai keu i ai rawn a si cun thlarau khaini si lai kha tu kha cu hmawm lo awk ṭha lo kha cu thlarau khaini si lai si lo si le kuak kha nangmah nih na lak lo bak hi hiti mithi bantukin na um ko bu i amah tein ai dawp i na ka fiu tiah ai bunh a si siah cun kha tu kha cu kei a kong ka ceih thiam lo nai hrawng ci kua i langhnak thar zong a si men lai cu. Nangmah nih na tongh lo le na lak lo a si siah cun ziah khaini cu na lak ziah khaini cu na lak na thih lo caah a si. Ziah kuak cu na lak na thih nai philh caah a si. Ziah zu cu na lak na thih nai philh caah a si. Ziah mi hmai cu bengh nai tim na thih nai philh caah a si. Ziah bia ṭhalo cu na chim na thih nai philh caah a si. Teinak hrampi cu Jesuh Khrih cross hi khenhchih kan si i hngalh peng hi si. Hallelujah. Na thi ve cang maw? Thawngṭha zumh cu vel nak thawngṭha zumh cu cross ah ka thi ti i hngalh hi si. Tuan biazumh i zumh khi a si lo. Cross i thih ve khi thawngṭha zumh cu si. By faith we die with Christ. A tanglei ah vun zoh tak rih ka duhmi cu cang kulnak ṭhiamṭhiam kha kei cu Khrih he khenhchih ka si sihmanhsehlaw ka zeiti ka nung asinain keimah ka si ti lo ka chung i a nungmi cu Khrih tu kha a si ee ti. Hallelujah. By faith Christ live in us. Jesuh Khrih hi zumhnak thawng bakin chungah khua a sa. Atu ka chungah hin Jesuh Khrih a nung. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh Khrih ka hun zumh bak ah khan Khrih khamhnak thawngṭha ka vun zumh bak ah khan ka thi i ka thih bak ah khan tiah thlarau in hmunhma lak piak a si. Bible an thuchim a tlangpi in pathum ka vun langhter lai. Pathian nih Adam tlak a si lio ah tiah a chem i minung ai cang. Ezekiel dal 30 le dal sin a rel siah cun ruhro vialte kha Pathian nih Ezekiel siang Ezekiel prophet kha thli vialte kha au hna law ruh kha chem hna law nung hna seh tiah vun chem ciammam hna ruhro vialte kha na pe ralkap bu an i cang e ti makha ruhro kha kanmah kan si lo e kanmah kan si lo nangmah zong si Laimi zong kan si lo hodan si ti cun Jesuh Khrih a rung ṭum te tik i Jew mi vialte ṭhanghnak a tlun te tik i pennak a va lut te hnga ding mi an si ti kha na philh lai lo. Jesuh a thawh ṭhan ni John dal 20 na rel si ahcun Jesuh nih a zultu kha inn chung an um i mithi bantuk i an thin a phan tuk lioah Jesuh nih khan a chem hna. A chem hna, Thiang Thlarau co u tiah a ti hna. Hodah thawchemtu si? Pathian lawnglawng hi michemtu si. Nihin ahcun vanchiat ah evangelist nih an chem hna. Jesuh nih a timi cu mi vialte sinah khan va kal law ka zultu kha biatak va cawnpiak hna u a ti. Nihin ahcun mi vialte kha mi miphun kip sinah va kal law mi vialte kha thlarau thianghlim an co khawh nakhnga ding ca va chem hna u ti khin i ṭial selaw khelo i thawngṭha chimtu nih phut e phet an chem hna. Pathian minung hna nangmah le keimah hi mi chemtu kan si lo. Amen. Bible i ṭha tein tan zoh. Jesuh nih a chem hna, a hmaan bak a chem hna thiang thlarau an co. Pathian nih Israel mi vialte kha a chem te hna lai i ṭhanghnak a tlung te lai. Jesuh rung ṭum tikah a hmaan. Pathian nih Adam a chem i tlak a simi kha thiang thlarau a co minung ai cang. A hmaan. Nang le kei zong cross i kan thih bak khan thlarau nih kan nun ah hmunhma lak i kan thih bak kha kan nung kan thih bak i kan hung nun kha pianthar timi cu si hallelujah hallelujah nunnak thar kan vun ngei cu nunnak thar kan ngeih ahcun Jesuh kha kan chungah um cu Jesuh kan chungah um, amah chung zongah kanmah kan um, thiamtah in kan i tak, kanmah kan chuah chel, amah chuah chel, kanmah kan luh chel, amah a luh chel, thiamfung nih a kalh i a khui dah chung khui dah leng ti hngalh a si lo bantukin Cathiang nih hin Jesuh hi kan chungah um in a langhter chel, kanmah zong a chung i um i kan langhter chel. Then awk ṭha loin Jesuh Khrih hi kan chungah khua sa. Hallelujah. Thlarau Thiang na ngei maw? Tuchan i pianthar le thar lo i hngalhnak tahfung cu thlarau na ngei ma ngei lo ti lo lawng si. Cu ka tuah e tuah lo e cucu si e ti si lo cu zat ka pe e pum ka huam e thla ka cam e ti hi pianthar tahfung a si lo pianthar tahfung dik tak cu Thiang Thlarau na ngei maw ti tu hi si. Thlarau na ngei maw? Thlarau nih ta thil sual na tuah tikah an si maw? Kal lonak hnga ding in na kal hnik tikah thlarau nih kal hlah, kal hlah tiah an ti maw? Na ngaihchiat ah Thiang Thlarau nih an hnem maw? Bible na rel tikah Thiang Thlarau nih tah fiannak an pe maw? Thlarau he tah bia nan i ruah peng maw? Hallelujah! Hallelujah! Thla na cam tikah hin Thlarau he bia i ruah peng ding a si. Mitchinh theng zong a hau lo. Kalnak kip ah Bawipa he chawnh peng ding si. Hallelujah! Bawipa ka tho cang. Dam tein ka tho kai lawm tuk nihin cu dawr ah kal ding ka si tiah mit au lo khin Pathian ka chanh bak an chanh ding si. Khuk i bil theng le ihnak ka hram i va kal theng a hau lo. Pathian cu kanmah bantukin ber awk a ṭhami si caah kan nu le kan pa bia kan ruah hna bantukin Pathian hi direct bakin a chawn khotu ah kan hung cang. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cu kan chung ummi thlarau nih cun zeizong vialte kha tuah. Kanmah nih thil ṭha kan tuah kho ti lo. Kannih cu cross ah cun pei kan thih cang fom cu. A thi cangmi pa cu thil sual zong a tuah ti awk a si lo i thil ṭha zong a tuah ti awk si lo. Ho nih dah thil ṭha tuah lai? Miruak pa kut le ke hmang hin Thlarau Thiang nih rian ṭha a ṭuan awk si. Hallelujah! Hallelujah! Tar paohpaoh nih an thih lai an fale bia bero an vuih tawnmi hna cu kha ka fale kan thih hnu hin run i si lai u cih ti cu bero vuih peng si. An thih le cangka tein an unau rual biaceihnak zung ah i zulh peng si. Ka nu nih ro a ti ko eh, ka pa nih ti ko eh ti si. Ro kong ah taza cu hi peng si. Pathian minung hna kan i dawt khawhnak hnga ding caah dawtnak thlarau kan ngeih a hau. Amen. Amen. A donghnak bik ah ka mitsir khin vanpang ka vun zoh i Caang kulnak a tanglei kha atu i tisa ka nunmi nunnak cu ka caah a pum ai pemi fapa zumhnak thawngin ka nung ee ti. We live by faith. Piangthar pawl cu zumhnak in kan nun awk si. Zumhnak in kan nun awk si ti hi Laimi nih kan hmuh ning ka vun fian chimter lai. Kalaram siang kan kai lio ah kan hawipa nih Laimi pawl capo in a kan timi cu Laimi amah zong cu Laimi si ko nain Mizoram ah khuasa cangmi khi si. Anih cu u le nau tampi ngei i lahkhah he ummi phaisa ṭha te kuat khawhmi khi si. Mah lakah cun kannih Laimi tampi kha zumhnak in kan ra kan ti, phaisa ngei lo, ihphah zong cawknak ngei lo, cauk zong cawknak ngei lo, lungrethei khin kan va ra. Tikah a kan zoh ah khan a ai zong kan puang, a thin zong kan hung i Laimi hi zumhnak in kan ra nan ti, nan thi dih te lai tiah a kan ti kan hawipa nih. Laimi nih zumhnak nun kan timi cu kanmah lei i zeihmanh tuaktannak le cuti nih khuakhan lairelnak um lo i Bawipa nih a tuah te ko lai, Bawipa nih a tuah te ko lai ti kha zumhnak karhlan kan timi hi kan i nunpi cemmi si. Cu zong cu khattelei in a hmaan caan tampi um nain Paul nih a timi zumhnak in ka nung a timi hi Jesuh Khrih ah ka thi ti kha ka hngalh zungzal i Jesuh Khrih ah ka thi, Khrih ah ka thi, Khrih ah ka thi ti hi ka hngalh peng i ka nung ti khi Paul nih a chim duhmi a si. Pathian minung hna kan pianthar hnu ah hin nifate kar kan hlannak ah zumhnak in kar kan hlan ding si. Zei cu dah na zumh lai ti cun kei cu cross ah ka thi cang i ka chungah a nungmi hi Jesuh a si ti kha na zumh zungzal lai i na chung i ummi Thiang Thlarau hruai ning tein kar hlan ding hi Bawipa nih Cathiang chungah a kan hmuhsakmi biatak cu si. Pathian minung hna kan chuahkehnak, kan tuanbia, kan sining hi chim ngam lo tuanbia a ngeimi zong kan um ko lai. Chim dingah ningzak a simi mithur hnawm hawi a bang lomi zong kan si ko lai. Na ngaihchia hlah. Zumhnak na ngeih ahcun Bawipa nih mithiang ah a kan thlen dih. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih mithiang ah a kan cohlan. Kan chungah Khrih a um. Kannih zong cross ah kan thi cang. Nifate kar kan hlannak ah hin zumhnak in kar a hlang dingmi kan si. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh.